I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu, o Tuhan, tetap pasu-pasuNdu si jadi pengarapen kami i bas kami nggeluhken kiniteken kami. Pegegehi ka pe kami arah kataNdu si ialoken kami wari si sendah. Tambah gegeh, tambah pemeteh, dingen tambah pengarapen kami erdibataken Kam. Enda me kami, Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si ialoken kita i bas wari Minggu tanggal 12 Juli 2020 enda tersurat i bas padan si ndekah Jesaya 30 ayat 23 seh ayat 24, ogeken kami man banta kerina. Bagenda Kata Dibata. Adi merdang kam ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Seh i jenda i bas pengogenta dua ayat i bas Jesaya enda ndai. Minggu enda minggu merdang. Alu tema si seh man banta, Tuhan mpeturah si erdangkenndu. Bapa nande kekelengen ni Tuhan ras kerina perpulungen serayan GBKP Runggun Jalan Udara bage pe i japa pe kam meringan, kataken kami selamat wari Minggu, salam mejuah-juah man banta kerina. Arah temanta enda ndai, sada ayat si mereken pengarapen si mbaru man banta. Adi ikataken kami enda ayat optimisme, ayat pengharapan si mereken si isuraken kita. Janah si mereken kata enda emkap Dibata. I bas Jesaya 30 ayat 23, 24 enda ndai, Jesaya mereken pedah nandangi bangsa, sabap ia paksa e jadi kelang-kelang Dibata nehken pesan, gelah Dibata e tetap jadi penundalen bangsana. Gelah Dibata e tetap jadi ingan nuri-nuri. Ola kita erpenalem nandangi bangsa si deban, mindo gegeh nandangi bangsa si deban, tetap ngelakoken pertobaten, janah pertobaten e maba pembaharuan i bas kegeluhen erkiniteken, bage pe i bas kerina dahin si ilakoken kita. Khusus enda i bas dahin perjuma, bage pe i bas ayat 24 ningetken kerna si idahiken emkap asuh-asuhen si iasuhi kita pe ndatken pasu-pasu Tuhan. Sebab adi kita manusiana enggo jadi enggo ndatken kutuk, tentu si idahiken kita ras si usahai kita pe kerina maba kegagalen i bas kegeluhenta. Ndai kataken kami ayat enda ayat optimisme, pengarapen bagi si isuraken kita. I ja Tuhan ngajuk kita erpengarapan dengan penuh keyakinan. Sebab kalak si la erpengarapen bali e ras mate. Kuga gelah ola kita putus asa i bas kerina pendahin-pendahin si ilakoken kita. Memang i bas COVID-19 enda melala kal dahinta terganggu. Bahkan usaha-usahanta pe harus kita ganti arah. Bage pe kerina dahin-dahin si ilakoken kita sedekah enda alu normal, banci saja harus melewati hambatan, tantangan, ntah pe putar haluan mengganti usaha si harus ilakoken kita. Maka enda sada ayat gelah kita bangkit kembali, mulai kembali i bas kerina usaha si ilakoken kita. I bas minggu merdang ningen enda merdang, tentu labo hanya untuk perjuma saja, ntah pe peternak saja, tapi setiap usaha si ibenaken kita, si ilakoken kita, si la banci lang harus yakini bahwa lit Tuhan, ada Tuhan yang bersama bersama kita melewati setiap pekerjaan pendahin si lakoken kita. Temanta ndai Tuhan peturah si erdakkenndu. Kita memulai si benaken. Adi leben kita mbiar kerna kegagalen, leben kita mbiar kerna tantangen, e erbahanca sulit kita menaken sada-sada usaha. Katakenlah ku juma, erbinaga, peternak, ras dahin-dahin si deban. Adi kita erdahin baru tamat sekolah, si ikhawatirken kita, megati kita nungkun asa kai gajina. Lenga lebe si dahiken, nggit kam erdahin i je, nggit, asa kai gajina. Labo gaji enda soal pertama rikutken kata enda ndai, tapi nggit kita memulai satu pekerjaan usaha si nggit kita ndahikenca. Adi nina kata-kata nai dan kami bagenda, ketika kita tidak memulai, maka kita tidak akan mengalami kegagalan. Adi mbiar kita menaken sada usaha, tentu labo lit kegagalen e si ialami kita, labo si nanami kegagalan. Tapi i bas la litna kegagalen e, tentu keberhasilen pe labo ka lit. Sebab labo si benaken. Lebih besar kemungkinan terjadi kegagalen erkiteken la lit si benaken dahin. Memang i bas kita memulai sada-sada dahin usaha si ilakoken kita antara berhasil ras gagal. Tentu gagal e la erbahanca kita putus asa, kecewa, tapi bangkit mengarahkan ke jalur yang lebih tepat. E jadi pelajaren man banta, gelah sieteh kuga kedungenna, ndarami kai kin si jadi hambaten ras kai ka peluang, tantangen, ras kai ka si banci iban cara-cara yang lebih tepat. Adi lit usaha si idahiken kita, si benaken, berhasil, juah-juahen kita, labo e ncidahken sada kehebatenta, labo e nuduhken kebeluhenta, tapi i je me peran Dibata si harus sisyukuri bagi tema ndai. Tuhan peturah si erdakkenndu. Adi Jesaya ayat 23 ndai cukup enda sangat menyemangati kita kerina. Adi merdang kam ipesusur Tuhan udan. Adi erdahin kam melala ulihna, mbelang mbal-mbal ingan lembundu nggagat ras gagaten si mbur, ya tentu siakap kin enda gampang saja ndahikenca. Si la banci lang si ilakoken kita rikutken pesan i bas Jesaya enda ndai, si pertama emkap nggeluh i bas pertobaten. Bangsa Israel harus berani meninggalkan kehidupan si la ngena ate Dibata. Kai si la ngena ate Dibata e? E mekap harus patuh nadingken sembah-sembahen berhala, janah ula erpenggurun nandangi bangsa si deban. E ertina fokus nandangi Dibata. Bagi minggu-minggu si lewat, menomorsatukan Tuhan. Jadi mari sigejapken bas kegeluhen enda, kuga kita menomorsatukan Tuhan, e dalanna pasu-pasu e maler i bas kegeluhenta. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan. I bas minggu merdang enda ndai, sada kesempaten pe man banta guna ertoto nandangi usaha-usaha si ilakoken kita. Kunci keberhasilan, kunci berkat, adi nina Matius 6 ayat 33, "Darami lebe Kinirajan Dibata, dalanken si ngena ateNa, maka icukupiNa si iperluken kita." Darami lebe, berarti memang mulihken ku bas kata-katanta si ndai, menomorsatukan Tuhan. Megati ka nge, tambah-tambahna ndai, cukup ateta lebe, maka sidalanken kata Dibata. Ngikut-ngikut si ban Dibata e, sementara rikutken Matius 6 ayat 33, Dibata arah lebe. Kita arah pudi jadi pengikutNa. Jenari kunci berkat e mekap mindo petunjuk. Dibata kerna kai si harus silakoken. Lit ka nge kita enda mbiar la jore, maka siban penampat-penampat si deban, lit pengelaris, lit ngoge ertaktan, lit ka tek nandangi nomor-nomor keberhasilan. Mari sipindo penampat, pindo petunjuk bas Dibata nari, kai si harus kulakoken guna ndahiken usaha enda? Tentu kita harus mengakui adi lit kekurangen kelemahenta, arah si e kita banci belajar untuk melangkah ndahiken si terulin. Si peteluken, muliaken Dibata arah kerina kiniliten keberhasilen si ialoken kita. E sebagai bentuk keriahen ukurta man Tuhan, pengataken bujurta man Tuhan i bas pengarak-ngarakna. Labo saja tupung berhasil kita ngataken bujur man baNa, tapi pe arah kerina dampar kegeluhenta, kita mengingat bahwa Tuhan selalu bekerja untuk kebaikan anak-anakNa. E maka arah enda ndai idatken kami kekelengen ni Tuhan, maka kai si isediaken Dibata enda ndai emkap keperluan manusia, kebutuhan manusia baik secara lahir dan batin, secara jasmani, secara rohani. Maka nina sada kata-kata bagenda, Tuhan memberikan apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Adi soal sura-sura, kai si inginken kita, tentu melala kal erbagena bas doni enda. Tapi Tuhan tahu apa yang sebenarnya menjadi kebutuhan kita. Kai si iperluken kita. Dan Tuhan tahu kapan saat yang tepat memberikan semuanya bagi anak-anak-Nya. Tentu, Dibata meteh ndigan katawari iberekenNa pasu-pasu e, genduari kita ka nge enda. Kai si harus silakoken? Siban dalanna. Siban dalanna kuga Dibata e reh mereken pasu-pasu e man banta. Gelah ula kari bagi kuat cerita ntah pe ilustrasi, sekalak perjuma ertoto ia i bas sapo nari nina, ertoto ia, "Tuhan, bereken pasu-pasu man bangku." Arah jawapen totona ndai begina Tuhan ngerana, "Ban dalanna, nakku." Ertoto ka ia, "Tuhan, bereken pasu-pasundu man bangku." "Ban dalanna, nakku, pesikap dalanna, nakku." Kepeken dalan si ibahanna e dalan sapo nari ku gerbang kerabangen juma. Labo dahin e si dahiken, labo dalan reh e, tentu lit dalan reh Dibata mereken pasu-pasu man banta, yaitu dengan bekerja. Alu erdahin, alu erban sada usaha. E maka kekelengen ni Tuhan, sada kata-kata ka pe sehken kami man banta. Kegagalan terbesar adalah takut memulai usaha. Adi nina ka pepatah si deban mengataken, adi la kita ngasup erbahan usaha-usaha mbelin, lakukan dari hal-hal yang kecil. Ateta maka ula ngeraup tapi njemput lebe. Ndahiken dahin alu si kitikna si kita ngasup, alu bage berkembang, adi setia kita i bas perkara-perkara kitik, dimampuken kita i bas perkara-perkara si termbelinen. Tentu i je i bas kerina usaha si lakoken kita, perlu kepercayan kalak, perlu keyakinan kalak man banta, lit kesetian ras kejujuren. Dage bapa nande kekelengen ni Tuhan i bas minggu merdang enda, jangan takut untuk memulai satu usaha. Pindo pemeteh alu ertoto man Tuhan, arah gegeh, arah kepentaren si iberekenNa man banta, tentu Tuhan juga akan bekerja, membimbing dan memimpin. Pasu-pasu Tuhan kerina dahinta ras usahanta i ja pe ringan, terlebih-lebih kesehatenta pe isempurnaken Tuhan maka megegeh kita erdahin. Amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami arah kataNdu si aloken kami wari si sendah, o Tuhan. Pasu-pasu kerina si idahiken kami, subuk kami enda perjuma ntah perbinaga, pegawai i bas pemerintahen, kerina pelayanan pendidiken, kesehatan, ras kerina profesi si ilakoken kami. Berkati Tuhan pendahin kami si lakoken kami alu jujur, alu bujur, gelah arah e dalanna Dibata reh mereken pasu-pasu man kami. Pegegehi kerina perpulungen kami. GBKP Runggun Jalan Udara, si kote erkiteken sakit pinakit. Kam, Tuhan, erbahanca sempurna gegeh kami, bage pe pegegehi kerina perpulungen kami si erceda ate, keluarga ras Bapa Roberto Tarigan, i bas kesirangen kami ras Bulang Roberto piga-piga waktu si lewat, pegegehi Iting ras kerina keluarga. Bage pe i bas paksa enda, Tuhan, keluarga Karo Yudi, Tuhan, pegegehi kerina keluarga Tarigan mergana. I bas kesirangen kami ras nini Karo kami pe, tek kami keleng atendu si menguatkan pegegehi kami kerina. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kerina kegeluhen kami. Reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.